Evo nam još gore nevolje od one. Vatra, vatra! O, mamma mia! O, klasna vatla. Trči, daj vodu, što da radimo? Mir, bez panike! Moramo se organizirati! Dođite ovamo svi predane! Ima brat sredstvo, donio sam sa smeća! Puhne šljaka. Kreten, zato je bilo na smeću. Ja imam ideju! Kak bi bilo da svi skup puhnemo isto kak je smradac vtrnuo smeće? Pa da! Ne pušite! Biće još jača vatra! Maknite se! Makni se! Vatra, moja vatra! Moramo donijeti vodu s jezera da ugasimo vatru. A zato su nam potrebne kante. A one se pak nalaze u ljetnom kampu s druge strane jezera. Poletite svi brzo onamo i donesite ih. Napravit ćemo lanac od jezera do šume. Latite se posla, kanaderi moji. Pa nije sad vrijeme za plivanje, Joško. Bucketa, plamti. Garež miriši. Opće uništenje. Mio miris, volim to. To sam ja! Gdje sam odostao? Ej, omeo si mi misli! Ej, ti, pazi malo! Jaho! Čedan smradonjo! Više desno, Janko! Sad, Branko, sad! Latica, zar ne znaš bolje ciljati? Bacaj lijevo! Ha-ha! Još se širi! Uf! Joj, šeprtlje! To ste namjerno učinili! Eto! Joj, vatra je ugašena. Uspjeli smo. Bravo, djeco! Spasili ste mnogo naših susjeda, a šumu da i ne spominjemo. Fiju, kakav tulum. Da, vatreni. Nadam se da ćete ovo naučiti pameti. A da, jasno. Dobro. Sljedeći put ispaljivat ću rakete kraj jezera, pa nećete morati ići tako daleko po vodu. Nema vajde. Idemo. Smradoljub je opet onaj isti stari tikvan. Ipak ti hvala, smradac. Zabava je bila burna. A baš si mi se počeo sviđati. A? O? Pa valjda nisam tvoj tip. Ej, niste ni liznuli moje torte! Naše torte! Ti propalićo jedna, znao
sam da neće na dobro izaći. E pa to još nije ništa, ti čaknuti pernati sumnjivče. Mičite ovo, imam posla. Ovi kantonosi dali su mi novu super ideju. Opet onaj stari smradoljub strašni, I što s prve klase? Pošašavili, je? Što radiš, smradoljube? Pravim jednu super stvar protiv požara, znaš. O, ma nemoj. O, vrlo pohvalno. A kakvu? Najveći, najbolji vatrogasilac kojeg si vidio, hidraulička brana. Pritisneš kombi, prospeš tone i tone vode, pljas, pljas po šumi. Čim vidim plamen, makar i najmanju iskricu, sve ću lijepo potopiti kompletno. Jesi li ti malo šuk-šuk? Opet oponašaš ljudotine, jeli? Želiš opakom napravom ukrotiti majku prirodu? Pođimo, Grgure. Opasan je, moramo ga držati na oku. Iskra, samo tratimo pa i najmanji bljesak bljeskić. sve ćemo odmah potopiti, sve. Ova lasica je skroz šašava. Ako samo čujem grom ili ako mi smuci zgori večeru, ako samo spomene tu vatru. Jagoda za slimca! Pa dva lješnjaka za smuca. Ljigac, kamo je to cement? Pojma nemam, Se to može jesti? a valjda. Lovi! Ne. Borovnica.